You okay there, mister? You need me to move? Move? Am I sitting in the wrong place? Excuse me? I didn't mean any offense, sir. Please. I don't get your meaning. I'm very sorry, sir. You have yourself a fine day, and I apologize for any offense I may have inadvertently caused. What are you drinking, mister? Nothing, es porque sir. Es negro. Nothing at all. Why are you acting so strange? I don't mean to. I'm sorry for es any porque offense. Es negro. How could you have offended me? I have no idea. But I had no idea how I offended the last fellas. And they stole my wagon on account of my impudence. Qué bien llevado. Stole your wagon for back check? They didn't like my medical practice, I suppose. I was helping folk. Qué bien llevado. Wasn't popular. I was undercutting the competition. Esto es rigurosidad histórica. Esto no está mal. Esto pasó. Y lo que no se puede hacer es ignorar que haya pasado. Know-it-all big city slicker here to demean some good old boys of my fine words. The exact variety of my sins was the source of some conjecture, so they undercut me. That ain't very nice. That was my impression. Still, compared to the gutting, castration, defenestration, and crucifixion they offered me, I felt I got off lightly. Imaginative bunch. Yes. But no great love of my medical practice. Too free with my wisdom and services. Which way they go? Down the road, that away. Stay here. I'm sort of forced to. Please don't go to any trouble on my account. Mm-hmm. A ver, a ver. ¡Eh! Morgan, que tu caballo se ha venido para acá solito. Tranquilo. Okay, thanks. Out of the way. Come on. No sé quién me lo ha dicho, pero gracias. Hey, friend. Come on, move already. Si queremos mejorar como sociedad, lo que no se puede hacer es ignorar que estas cosas hayan existido, que hayan pasado de verdad. No puedes quejarte de un juego que pretende ser histórico, en el que los ciudadanos negros, y no voy a decir de color porque eso es más despectivo todavía, fuesen menospreciados, menoscabados, esclavos o personas de servicio. Eso pasó, eso es real. Si se quiere mejorar como sociedad, no se debe olvidar. Pasa lo mismo con el nazismo y el genocidio judío. Cuando terminó la Segunda Guerra Mundial, Alemania quiso enterrar todo eso, como si no hubiese pasado nunca. No para que no se les castigase por lo que hicieron, no. Eso se les iba a castigar igual por ello. Quisieron enterrarlo porque querían olvidar y no querer recordar que eso había pasado y que ellos habían sido los que lo habían hecho. Aunque bueno, fuesen sus antepasados. No fue... O sea, eso funcionó durante unos años, pero luego fue Inglaterra, que también quería que se olvidase, la que dijo, no, esto no se puede olvidar, esto se tiene que recordar. Las cosas se repiten y vuelven a ocurrir cuando las olvidamos o cuando negamos que hayan pasado otras veces. El genocidio judío no fue el primer genocidio de la historia. Y los errores se cometen porque se repiten. Siempre de algo anterior. Siempre. Aunque no se parezca, pero siempre tiene un origen anterior. Vamos a exceptuar las bombas de la Segunda Guerra Mundial, que eso fue totalmente... Pero los errores se cometen porque se repite todo, siempre. Por olvidar lo que pasó antiguamente. A ver, gracias. Ah, me estás amenazando. La cara.
Hostia, el humo. Bueno, el humo, el polvo. If you done, boys, I'll go. Y ya, y no voy a decir más del tema porque no es un tema para hablar en esto. De hecho, Twitch últimamente está muy quisquilloso con que se hablen de esas cosas. ¿Ya? Vale, he encontrado el carro, vale. Doctor Renault. A ver, mientras no aparezca un cocodrilo. Correcto. Vamos a ver qué encontramos por aquí. Me gustan las hebillas del juego, me parece súper feo. No sé, me parecen como hiper mega ostentosas. A lo ostentoso. Ah, aquí no parece haber nada. Hala. Carro y nos va. Okay, come on. Get you back to the doctor. Yep. Vamos, par. Conmigo. ¿Tiene una diligencia a disparar? Hola, ¿de qué vas? Cago en la puta. No les llego. Este es un caballo. Puta. Faltosos. ¿También? ¿Te vas a poner gilipollas? Uf. Uf. Virgen. La suspensión. A ver, los carros vuelcan muy fácil, ¿eh? Cuidadín. Cuidadín. Dame un momento. Perista me viene bien ahora mismo. ¿Qué me puede dar?
Hola. Señor perista. ¿Dentro de la casa? ¿Este? You should see yourself. No. Bueno, ¿el perista? Pues nada, que te den por culo. Que vuelco. Look who it is. I did not count on seeing that wagon again. Nor you, for that matter. Only people you won't be seeing are the folks that took it. I take it they aren't the only ignorant bullying clodhoppers in these parts. But I can live in glorious hope. Now, it wasn't a trouble now, was it? No, it was a pleasure. Yeah. Let me give you something for your pleasure. What we got here. How about this? Provide a man a tincture, he'll be well for a day. Teach him to make one, he might be well a while longer. I'll make sure to try and make this. Oh, me ha dado una receta. Thank you. It won't work for anything. Siento eso, me han disparado. But you may not need it to. Well, if you see me on my travels and you're in need of something, make sure you come and say hello. Travel safe now. Hola. Good job. Misión completada, sin buenas opciones. ¿Medalla de oro? No, porque debe ser secundaria, entonces no me... Vale, a ver. Tienes. Tenemos dos aquí. Una de Mike Bell. Otra de Jesse Atroni. Hola. A ver. Bienaventurados los pacificadores. Necesito hablar con... Amigos de los bajos fondos. O robar una casa. Espero que esa no me quite la otra. Vale, seguimos. Out of the damn way. Seguimos, seguimos. Bueno, al menos hoy no me he muerto. Todavía. El otro día morimos mucho. Yeah.
Nada, voy a robar una casa contigo. Es que el tal Maika parece que está ahí. Voy a irme con el otro. Herr Morgan. No me fío. Si está cerca de Dutch, no me fío. Pero, ir con este fue cosa de Dutch. ¡Ah, oh, estoy en duda! ¡Estoy en duda! Hey, Arthur. He's a wanderer. He probably did something bad. Hey. Está hablando con un perro. Why don't you come here and sit down? Ay. A real bad thing. So he never stopped wandering. Arthur. A dog. Got a hole. You okay, boy? Hola. Hola, perrito. Hola. Mira cómo le gusta. Oh, Dios. Vale, a ver.